Naaiv ziouc longc naaiv gorqv. Mv hiuv duqv nor wuom wien. Mbuo aax hungh jienv naaiv nor. Hungh sinx aqv. Hungh aqv. Nangh guv zipv. Njoux hnangv oc, hnaangx saax faang mbaeqc hiuang bengx aqv. Ziuh guv mbaeqc coqv njoux faanx bengx oc, maac liouv nzuonx jiem nyienv oc, guaav sic oc, naamh hungh buv jiem njoux yaauc luoqc ceix yaauc saah faang mbaeqc nyienx siangx oc, ceng laengz bengx jiepv njoux oc, zongx mbaamh oc. Oc, caux gorx gorx dongz nzienc nyiepv ngaac orv gorx, caux gorx gorx dongz nzienc sic gorx faang, caux gorx gorx dongz nzienc dengx lengh sengx saamv yiem sic nzic leiz dengx njiepv yaangh oc, dengx njoux loz liangx. Nyaux guoqv. An jienv laic, ninh biaa mbiaac go deix. Yaac se tiem muonc baac huv li saac mv guon yaac saan yaac se faatv ziv yaac se jaax lorngh. Meih saan ndaanh nziv yaac se jaax lorngh lorqc sou jienv laic lorqc. Yaac se fong ndoqc mengh baav guon ndaanh siangx m'ziangx ndaanh hnaangx m'zung saac ngaux baav ziangx. Cin linh yaac se cin ziev, mungh huv yaac se doz nzieqc. Jiu hiuonv zaqc doqc, maaih sen zungh doqc haac doqc, maaih sen, maaih sen sic yiec, maaih sen yaac se sic mbuv, maaih sen yaac se yietv njaaux, maaih sen loz porv daav maaih wuonh zungh yaac se naaiv yaac se yietv horpc saah tong horpc saah fungc leiz yaac buv yaac jaax bienv haaix, yaac se naaiv faah ziqc luoqc tong tin daaih faaux giux baav sic guaav sic naaic aqv, yienh nqaax sic zengx baac zengx. Nzueih sin aengx yaac se jiem ih daaih sic naamh nzueih sin yaac se aengx yaac siang dangc siang guaav sic naamh zeux se faaux ngaanh sic zong yaac se naaiv mbaeqc dangc sic ziev fu sic yaac se singx cueiv cuon hnyouv faatv fungx guon guaax zeiv taaix guaax caux seng ziouv youc huv maaic ngaanh daaih sorc cengv yietv mengh ndongc nziv weic zorqv zengx nqaaux. Mengh sic jiem nyienv ih daaih zorqv siouv dapc hungh louh youc siouv dapc suiv wienv bietv njiec faah ziqc luoqc tong tin daaih faaux giux baav sic naamh nzueih sin aengx yaac yaac se hlo hnoi nyienh jaa sorc cengv. Yaac se naaiv mbaeqc yaac se koi loz porv daav maaih wuonh zuoqc maaic fiqv tin ziec deic winh ndaangh nzaanx nyunc hoic saan fongc lengh njiec horpc saan tong yaac buv yaac jaax yaac se bietv haaix giux baav sic guaav sic naamh nzueih saan yaac se aengx yaac aqv. Zueiz jienv, yie hluo zueiz jienv loz dorngx, zorqv nor se jiem nanv jienv. Siang guaax sic naamh, siang guaax sic saauv. Deix leh. Naaiv hnamv lamh longc nyungc gapv aqv. Naaiv njiuv naaiv. Paengx daaih maah. Baanh naaiv zaanh siouc hic, zih nyih suon oc, doix doix zoih mbaamh oc, gaanc jiem nyietv mbaeqc jiem sic sienx zaux ceng, hauz liuz seng seng jiouv loz guonc, youz joux hoic faanv aac ziangh siaaux nyic, zeiv cong hnyouv faanv oc baqv weic ndaaux, jangx lorh mbaeqc hnyouv faanv aac saanh nienh oc bienc, youz joux sienx fongc zoih liangx oc bienc, cuqv jimv mbaeqc baav siouc feix mbaamh oc jimv, baav hiv jaax lorngh oc hiv daav wuonc, lengc baav weic hauz liuz seng seng jiouv loz guonc, loz guonc mbaeqc caaix caanv aac bengx ndaaux hic, siouc sic hnyouv faanv oc yaauv gorn oc nyuonc, jiem nyanc aac cueiv cuon mbaeqc cuon baac buoz cuon buoz baac hauz niemv oc zaanh faanv oc baqv weic ndaaux, siangx ziqc meih saan mbaeqc ndorqc yienx oc sorc, haav ziqc loz guon oc loz yienx aac liouc, hmz daav loz guon mbaeqc muonh hauz guoqv, faang lorngh ndongc nziv siangx jiem oc njoux, hongx buv yuonx loih yaauc luoqc ciqv, zoih ciemx nyic cun oc ziqv zaanh oc saanx, jiem nyienc sic naamh loih siouc gaaix, i jiex maengc jiem gorngv suiv oc yietv baanh oc ciangx, meih saan mbaeqc ndienh siangx aac mingh mingh oc siaaux, yienh i sic naamh oc hnyouv faanv aac saaix, sic fongc saanx yuonh mbaeqc gorx taaix oc waaic, hmz baav oc nienh nzienh oc siaaux yienv aac hiaangx, yorc yaauc mbaeqc saam faang mbaeqc nyienh siangx oc seix ceng, hauz liuz seng seng oc jiouv loz guonc, youz joux waangh i aac waangh uc nziqc, youz joux baav i oc sic zieqv nyic. Sorng sorng nzoih gorngv oc, lamz zongc sengx sorng sorng nzoih haaix gorngv nzoih nzoih nzengc nzengc oc, gorngv ziouc oc, ndaanc gorngv hnyouv oc, ndorngx.